Ewe ye hazalwa ni ndo. Abdillahi yahafa, motro yatima, ewe ye famiyi yahe ndo. Basi wakati Abu Jahali yandiso dharau ye famiyi ya mtrume Banu Hashimu. Famiyi ya mtrume. Wakati ula ye famiyi djuha bo mze. Yo raha mtrume, raha katsi mtrume. Yo wandru ngo makafiri wakati uwo, raha kwadja silimu. Hamza haka ho tengweni hadjuha. Hamza haishiya ye famiyi yahe ikomelwa. Le daho likomelwa. Haishiya le daho likomelwa. Pvoko Hamza wo nde mwananya mbaba mtrume. Abdullah ibn Abdul Muttalib na Hamza ibn Abdul Muttalib, wo mbaba hawo mdzima. Hamza ibn Abdul Muttalib na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Hamza hadjuha himi. Hamba: Ya ahla Makka, ndjakandza nindjiye deba, sha ngamdjiyo deba. Ndjakandza nindjiye deba. Khadija amba ngutsungo mdru yandzao rilindi yadja tsunguwe mashefu wa Makka. Sha hatsungwa Muhammad. Mi ndjakandza nindjiye deba yi. Sha mkomeya ye famiyi yahangu mimi Hamza. Mkomeya ye Banu Hashim. Uka Muhammad wo hazalwa ni ndopvi. Ewo ye umdji wo ndopvi. Ewe nasaba yahe ndopvi. Basi nganimwambiyoni ukaya eka mkomeya ye nasaba yahangu ne famiyi. Basi tsidjuha mimi Hamza. Wandru wadaza piya. Wadjuha Hamza mdru yakana nvu. Yo raha kadja silimu raha. Yo mtrume ngena 25 ans. Hamza hadjuha hamba: Ya Muhammad. Nampare Muhammad o mahala yaliyo eka nge karibu yadje. Namumpare. Wandru, Muhammad ngo paro ho tengweni hula. Wandru zi wadaza. Muhammad haparo. Hapviri, hapviri, hapviri. Handja ho tengweni. Hahimi. Hamza hamba: Abu Jahali, Abu Sufyan, na ndopvi. Woyi hazalwa ne mwanama Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ibnu nde Bani Hashim. Yo nde ze kabila nkuu za Makka. Abu Twalibu tsuwo, wo mwananya mbaba hahe, wo mwananya mdzadze tsuwo, Abu Twalibu tsuwo nge pvo tengweni hunu. Yo nde famiyi nkuu za Makka. Basi ngamdharau wo famiyi yahangu. Basi ye ndola ngefanyiwao. Ye Banu Hashimu rihimi. Muhammad, rongowa, wambe izo wandzao, ye ndola ngefanyiwao. Hamza ruhimiliya, ye Banu Hashimu ngasi pvanu, ye zitsahwao na zitolwa. Hamza hamba Muhammad, ambe eka ukubali ye ndola, wende ulindwa wambe. Khadija hamba ngwandzo umlole. Ngolindwa utowe décision. Eza dunga apvo utsiuzise. Mahari utsiuzise. Nyumba utsiuzise. Utsiuzise ndrongo ya urumiya. Walima wa upiha utsiuzise. Ye Banu Hashimu ngaidjo honese Makka uka si nde mababa ko wa Makka. Hamza hatowe, hatsambaze mbali. Hamza hatsambaze mbali. Abu Twalibu hadjuha himi direct. Hamza hotimize discours. Abu Twalibi hadjuha himi pvahe. Abu Twalibu hamba: Ya ahla Makka. Enyi wandru wa Makka. Ngamnidjuwao mimi Abu Twalibu ne sheo shahangu Makka. Ya uka nyi kamfanya ndrongo mpaka ngami pvo hari. Eka mahuwa hune notable itsanganyika mpaka nike yapvo. Na pvo mdharau ye famiyi yahangu. Uka Muhammad woyi, woyi nde famiyi yahangu yahe Banu Hashimu, famiyi nkuu za Makka. Basi mwidharau, mwisha izo Hamza yarongowa. Pvangu mimi Abu Twalib, nganimwambiyoni ukana, ngamrengo ye dhwamana. Mi nde utowo ye mahari. Ngamwandzo muzise Khadija yambe mahari yandzao. Mi nde utowo ye mahari. Na utsambe uka hupva mtru, hupva Muhammadi. Utsizambe bo Khadija. Uka pvo tsimba ntsu tsahamba hindru, ba pvo mimi ngamina mapesa, ngami tajiri. Ye famiyi ridharauliwa. Ho tengweni re famiyi ngandzo ikomelwa idharaulwa. Khadija hambe mahari wandzao. Utsambe uka pvanu ntsorenga Muhammadi basi ntsuandza amba ye mahari wandzao. Abu Twalibu harenge dhwamana ngudjo towe mahari wayeshe. Ye Banu Hashimu isa yihime. Ye situation isa ngiyo haiba, haiba. Namtiniye Hamza GM spécial. Mumtiniye Abu Twalibu GM spécial. Mtrume hasa haimiliwa ze kote ne mababa ko wahe Banu Hashim. Ye wanu ngwashangazo ndo. Wanu ngwandzo wadharau ndo. Ye wanu ngwadeyao ndo. Ye wanu ngwalihidzao ndo. Wanu kwatsudjuwa utukufu Mtrume Muhammad. Wanu kwatsudjuwa ye mndru wa mdeyao. Wanu kwatsudjuwa mndru wa mdharauo. Hasa haimiliwa ne mababa ko mayili mahuu wa Maka. Hamza à côté. Yapvo raha katsi mtrume raha. Uwo ngena 25 ans raha kadjamba pvanu ye mtrume raha kadjamba ndrongo. Haimiliwa ni Abu Twalib à côté, ye Banu Hashim idjuka iheme, ye Al-Abbas hadjuka heme, ye tsidjindo pvadjo, fedjo, ye salle irenge haiba na ambiance. Ye salle irengwa na haiba na ambiance. Na mwatrini ye GM spécial. Na mwatrini ye haiba spécial. Fundi na rendza tunga mwendo. Ngarenda uri wone ndola ne namna idjiriyo. Raha nedja avancer. Raha nedja endelea ye débat ndo kana le suala nandzo nambe ndo kana. Wawo makafiri, sha wo kwakiri ze famiyi zahawo zirwarilwa zipvulwa shewo zideziwa. Ziparwa na ibu ho trengweni. Ika ngo uya. Na wawo waka makafiri. Wakati yo Hamza yo raha katsi Islam. Yo raha kadja silimu. Yo raha hata Muhammad kadja niko utumira. Sha ngo ishiyo. Pvo ye famiyi ya dharaulwa. Ye famiyi ya sidjiniwa yarendwa tsi ndo trengweni. Wamba ashe. O baba kona uke mbali, uka mi notable, we notable, na nula we bo Abu Jahali, uka mi pa, mi shefu, we shefu, bo Abu Sufyani, na rihentsi à part, eka hudjaza ukomeya e famiyi, iyo kayina ukiri. Amuhimu. Iyo nde le suala ilo bo watukufu, Wakomori raha kwatsinilo, na wo ndo wa, lo Waislamu. Wo wamba Waislamu, ze ndrongo izo kwatsinizo. Na iyo bidi wakenizo. Mdru atsibuliye famiyi parwa na ibu na ye yapvo. Mdru atsibuliye mwanamshe hapatswa aibu na ye yapvo. Mdru atsibuliye mwanamahe hapatswa aibu na we ho trengweni yo. Utsibuliye mdrumshe haho hapatswa aibu na we yapvo ho trengweni yo. Utsibuliye mbaba haho haparwa na aibu na we yapvo. Utsikubali mdjomba haho haparwa na aibu ho trengweni na we yapvo. Yo ikaubidi sho Wakomori bizarre. C'est bizarre. Wo ukaya pvo, e mwanamshe wahawo hapvulwa shewo, hadharaulwa, na ungo pvala wadaza. Hata eka washindi wo uridi watriya ye shingo. Wo ukaya pvo, e mdrumshe wahe hatsombolwa manane. E mdrumshe wahe hadeziwa, hatsimbuliwa, harendwa susu, harendwa tsi hindru. Na pvale mdrume nge pvale. Wallahi lazim. Twabiya za kibizarre Wakomori. Bizarre. Hata e makafiri wa rejeni. Abu Jahali. Hata wakati wo Hamza nge kafiri. Hata Abu Twalibi ulo kafiri. Wakati yo rakati sha hatsohima bantsi na ubuliya famiyi dharaulwa. Idezewa. Na mi pvanu. Sisi Wakomori nde bizarre. Ngodjo parisa uka pvala ye mdrume. Yende yehenda udeyo ye mdrumshe. Wallah, ye mdrume, pvala yende urengo ze aibu zahe mdrumshe, ne ze secret za ndani, yenda ye publier ho mrani ye patsa aibu ye mdrumshe, ye mvumbuwa ze aibu zahahe piya, yenda yambe mdrumshe wo kayele, ye mdrumshe wo susu, ye mdrumshe wo bandi, ye mdrumshe wo ngudo fanja. Wallah, ula nde mdrume nde uroho yenda ye sidjini. Besho akawadja pvamba hindru pvala sa ziwaswili ho mrani. Pvala sa ziwaswili. Pvala ye usidjini le daho. Ngotsohundra wala nde mwinyi waye. Ngotsohundra ye mwinyi ho daho nde usidjini. Ngotsohundra ye mwinyi ye famiyi nde usidjini ye famiyi waye. Ngutsoenda sidjini. Pvala kadja mdrumshe kadja pvamba hindru pvala sa ziwaswili ho mrani. Zisa ziwaswili mdzadze wahe mdrume, ziwaswili mdzadze wahe mdrumshe, ziwaswili mwanamshe wahe mdrumshe, pvala basi. Hamono ndziyani, ipvanu kutsudo pishe mwana mangu mba hindru, pvala isa iwaswili. Pvanu aridjana yenyu ye maele yapvi, la hawla, pvala isa ziwaswili bumzi, sa zitolo. Pvala ila nde mbadju ifanyiwa yendjeza sukari, pvala isa ziroha. Ye chayi ipviri sukari, pvale hadisi isa idjulu. Ye mdrumshe kadjapveya, pvale hadisi isa idjulu. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ndeze aibu zo mala hone ndizo. Mbaba mdru ngutsodeziwa, pvala mdru nge pvala daza. Ho trengweni hule. Mdjomba mdru ngutsodeziwa ho trengweni, pvala mdru akantsi ndeno wandru, pvala mdru katsina haja. Utsona mza. Na pvala nga ho trengweni akantsi pvo place, mdjomba wahe ngutsodeziwa na upvulwa she, pvala katsina haja. Eka lo namba haja. Na pvala nga ho trengweni hule. Ndimwe wala mdjomba, son oncle, ngutsodeziwa. Hakantsi pvala ngutsoeshe mwanamshe wahe deziwa, mwanamshe wala, pvala nge pvala. Yeka djoka udisa mbe pvalo kundani, wodi mwanamshe wangu. Ndanyi na mdazi, ndanyi nono. Yeka djoka uhima mbe utsi kome famiyi yangu hide. Utsi nono. Sha pvala kantsi ngudo tseha na utaintini na aiba. Subhanallah alazim. Ye unu ubinadamu ndawo. Hata makafiri wao ngwona ari, ari, ari. Ya uka efamiyi utsikomelwa, itsideziwa, itsipvulwa sheo. Sha wao bahi, bahi. La hawla wala quwwata illa billah. C'est vrai. Ngapvwadjo una mbeke zo kola undra. Ngapvwatsaha wala wandiso trajet mu kabufu izo kola. Masikini, nguna rihauliye. Mngu arihauliye, Mngu arisitiri, sha ze ndrongoo izo ngizo, wallahi, hakika ngizo, eka ndo wandru pvoko ze famiyi zo tsopvulwa sheo, mdrumshe apvulwa sheo, mdrume apvulwa sheo, na pvale ngo pvale, eka wadjamba pvanu ngo wambe, yanguda iliye mdrumshe wahe, yatsivumbulwa naye, yanguda iliye mdrume, no, no, pvale hini weshe wotsuhamba pvala ndizo, pvala ngudjo isheke mdrumshe wahe aleziwa ilo susu wafanya, eka wadjamba izo ndrabo. Utsivumbwe mdrumshe wangu naye, utsimvumbwe dja, no, sha pvala daza ngwishiyo, andjaka udjuwe hadisi iyo. Na feshonga, eka hadisi yo nakahidjuwa. Ndjawa kadjanambiya. Iwe kudéfendre mdrumshe waho, we kudéfendre mbaba waho, we kudéfendre mdzadze waho, iwe nuwe mwanadamu hindri, we damu yahaho. Pvoko Wangereza wamba, yani blood, the thicker on the water. Blood, yani blood, blood the thicker on the water. If you want to know something, because it's difference. If you can, you know difference and water and blood. You know. Blood is blood. Is difference. Very, very difference. Water is water. Blood is the thicker on the water. Your family, your son, your husband, eh? Your family is very, very important. Yani, eka ridjo angalia, o Wangereza wamba ukana, ye damu ya mndru, nde damu, ye damu, iyo yo ndziro, ni yo na valeur, rahana madji. Msamwelewa hadisi? Wangereza wamba ukana, ye damu, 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 iyo yo na valeur, rahana madji. Yani ye damu ya mndru, ni nde mwana, mdzadze waho, mdjomba waho, wawo muhimu, nda ilo Wakomori wakohamba, yani famiyi ya mndru, undrovi. Yani tsidji ure wa undrovi. Yani wo mndru kadjihura ntsi, na wake wayi hata sha mndru kadjihura ntsi, wavumbulwa nayi nawe yapvo. Na mmane hata sha we tsoha ntso mane à part, huda iliyo hanyu apvo wavumbulwa unayi. Wo nde mwanadamu wa kweli. C'est vrai ou c'est pas vrai? Wo nde mwanadamu wa kweli. Ngodjo kana problème na mdzadze waho, na mbaba waho, na mdjomba waho, ze problème zo dahoni mngamvura nao. Sha eka we mwanadamu wa kweli hwende mahala, huisha mrongo ndzo yapvwe sheo le daho lahaho, yapvwe mdjomba waho sheo. Na pvala ngawe na problème na mdjomba waho dahoni, pvala renge mapesa yaho hali kadja wahe nyumba. Sha eka we mwanadamu wa kweli udjoka inde damu yahangu mdjomba. We nde mwana mwanamshe wahangu, inde damu yahangu. Basi wallahi ngodjo sante ukana damu, iyo yo nde damu, yo différence na madji, yanu tsi madji. Madji yao mdjo djuwa ni yaholele pvo ntsini latse. Madji ngamdjo enda narenge ho robinet, sha inu nde damu yahangu mimi, nde damu. Iyo mndru kadji mndru ambashe, na nihentsi umani mi na mdjomba à part, nihentsi umani mi ne mwanamshe wahangu à part, ni défendre le daho lo dahoni. Iyo mndru kadja ambe kana, shipvala ngarimana bo mdjo, umani wumbali, na ri défendre le daho basi, bali nelipvula usheo. Bo mwana mmaha, na nihentsi problème yangu mi nawe à part, ridailie ile daho bangala ndzo lisidjini walipatswa aibu. Na ridéfendre le daho randzi, riheze le daho dju, nge wo mana hatru dje duza bayi. Yo nde namna mwanadamu. Wo nde mwanadamu udjuwo ka kweli, ngudjuwo ka mwana ni ye famiyi ya mndru, undrovi, yo mauri ure, yo mndru kadjihidiwaza. Na wahure nde na ina ufa, sha iyo nde damu ya mndru. Ezo ndo Wangereza wamba ukana e damu ya mndru, iyo yo na puissance, harimwa ezi ungo mndru kadjuhira ntsi, haukaya wo tsi madji. Sha iyo nde damu iyo sha madji, ngodjo hundre mandru adji unwe, wale hadisi, na rendza tubo tukufu sheleze minute, banga zendao, zende zahise, esheleye, o wakati, Mwenyezi Mungu narihifadhi, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri. Haizo, Hamza hadjuha himi, radhiyallahu anhu arda. Hamza hadjuha himi hamba no. E ndola ngefanyiwao. Abu Twalib hadjuha himi, hamba ngutowe mahari. Khadija hambilwa yatsunguwe o usiku yahentsi, o usiku wa hindri, nde usiku e ndola ifanyiwao. Khadija hamba mimi ntsutsaha mba hindru fulani. Mba hindru mbapvi titi, simple, Muhammad yadjo hundra towe. Abu Twalib hamba la. Hambiya o wa Maka. Abu Twalib hatowe discours. Hamba ngamdjo towe discours o usiku wahe ndola. Na ikaziwa leo, enga mumbiziwao ndi. Ne mahari, no walima. Abu Twalib hamba ngamtowo ngamia 100. Hambadje? Sans chameau. Ngamia djana. Sans chameau. Ngazitsindzwawo Maka. Ye Maka ngelawo yinu yikure. Ye Maka nayundjiliwa wale wakure. Wadjuwe ukaye Banu Hashimu ngwalozao. Mwana wahe Quraish. Mwana wa fame. Wambwa Muhammad ibn Abdillah. Kawatsudjo dharau ye fame inu tsena. Ngamia djana. Iyo ndo walima utsindzwawo ulisiwa ye Maka. Abu Twalib amba mi nde uzitowo wa mitshe, ndami wa mitshe. Oh la la la. Mi handza mndru ya kekeliyo. Mi handza mndru ya kekeliyo. Eka hamba nguwaniliyo leda ho ye sheo ne valeur, sha yake mndru wa hanywa na urenda. Sha tsi ndo kaya rongowe basi bwa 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 ndruvu. Na pvala hadjo shinda saidiye leda ho sha ila bwa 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 ya ushi. Na iyo Wakomori wendji ngwao. Mtsishindwa ni Abu Twalibu kafiri. Hahimi hatowe zibwi, shardi hatowa yaonese uka le daho linu, kalitsu santsi. Hamza hima rongowa, hatowe zibwi, shardi haonesa uka ngutowo, yaheze le daho dju. Mi handza mrekeliyo. Sha ngodjo parisa wandru, parole sans acte. Wallahi, parole sans acte. Mi nde mwanamme moda honi hunu, ngwandzo ajere. Pvala hata 20 euros kana kauturu kaitowa. Mdzadze nge mwade kana utowa 100 euros. Mwanamshe wahe ngena problème kana utowa 200 euros. Ani pvale basi, ndo tsoka hanywa basi, parole sans acte. Mdjomba tso trafi djo mahiyoni ya jere, na pvala hata kapvatsi kana kautowa hata mba hindru. Na pvala nguliwa ngena mapesa, ngena mshahara. Basi, pvala ngutsolinde mwanamshe wahe atowe. Asilinda, sijui, je sais pas, sa nièce yatowe. Na pvala ye ngutowo zibwi, ne ngurenda, djile daho linu, kapvatsi udjo rongowa pvanu. Pvanu ngamtsodjuwa dje pvanu. Wandiso nde wanashe. Mdjirende wadjomba tsi djidje nadje. Yetowa. Pvo urende yao si wanawashe, uka pvanu ngasi wadjomba. Ngaridjirenda wadjomba. Yetsotowa. Wapvo ulo mdjomba. Pvo ko ngawe ne mapesa. Uke mdjomba wa kweli. Indzo ulipve facture dahoni, uke mdjomba, ko ngawe. Ndzo ulipve wananyashe waho, leze nièce zaho, pvala kwadjalipve kola. Ye ndzo wangaliba ngasina besoin ya 20 euros na kutsudja. Ai, ye apvo ngotsoandza udamba, nganyi wadjomba, nganyi wadjomba. Ye pvanu wewe wapvo utsohandza udjomba, ko hunika. Badi pvanu Wakomori wamba, eka kudume katsi, nkuhuntshe ye huiha. Wakomori walaguwa, eka kudume katsi, nkuhuntshe ye huiha. Nkuhuntshe ye huiha. Yapvo randzi kutsoandza urenge ze dhwamana zo dahoni. Ye mwanamshe ule yapvo ngudjo zirenga. Ngwandzo abule dahoni ende. Randzi kutsina haja no wananyashe waho wavura ubange, wangamia, wapoteya shabab. يدخنون المخدرات والخمر والخلق السيء ويعطون الناس سمعة سوء، سوء، سوء. شباب، يا أخي، خلق طيب، تكلم مع الناس بخلق، لا تشتم أحد، لا تؤذي أحد، عيش أخلاق طيب، أخلاق طيب، أخلاق الحبيب. كيف يعني شباب؟ يا شباب، كيف؟ Yani, mndru ngwandzo yadunge twabiya mbi, na hindrini, na madharau, na udjibuwa, na urendadje. Ze mali zahawo mvinyo, na bange, na ubataani, ho dahoni kwatsina haja no dahoni. Sha ni parole sans acte. Wende mdjomba mo dahoni hula, na pvala ohaungwa furandza, katsupve hata sairwa wanika. Apvanu mi nde mdjomba, mwanamshe wahe kana ulolwa, mpaka mimi nizitowe. Ewe, pvanu hata ye 20 euros, ye 200 euros ya ulekeza nyumba kona kautowa. Pvala hata ye mwanamshe wahe, pvala nge dahoni, pvala katsulamba hindru, sha pvala nge hula ngutsotowa ordre, kapvatsi djo fanyiwa mpaka ndaye, ndawe. Karitsandza parole sans acte, ngarandzo parole na acte. Ngarandzo parole na acte. Bo fungo djo ndeziwa, badi ba mdjuwa kama ye haki yo lazima ndeziwa. Yo lazima haki rambe. Yo ngandzo parole na acte. Mndru yadjuwe, ula hadisa, mndru atunde, epvanu mwanamshe wangu ngedje, yenda ine mndru mmahe ngwawodje, epvanu ngwaishiliyanao, epvanu ngwamanao, epvanu ngwalao. Izo ndezabidi. Yo mndru yauzise. Ngona, sha pvo basi wandru wotsorantsiwa, na pvala ngwaini mndru kutsoamba mi nde mdjomba, mi nde mdjomba. Mi nde mwanamme, mi nde shefu wo dahoni. Badi pvanu nganyi mazefu, epvanu ngamtundao eza ho udjomba hanyu wo. Ngamtundao. Ngodjuwe ke mwana hali, ngodjuwe ke mwanamshe waho hali, ngodjuwe ke wanahe mwanamshe waho ngwawade, ngodjuwe za wahundra, ngodjuwe ka pvanu wadungu bange, ye pvanu hwende uwambiye mwanamshe waho kana rihundre solution. O wana haho pvo wadunga le bange, huzifanya, Huhuzirantsi kutsina haja nizo. E mwana mshe waho mdzadze nde hula ngutso hano siha. E mwana hadungu drogue hula. E mwana hadungu ushamfu hula. Ya Latwif, fasada shabab. Ha? Kutsina haja nizo. Kutsuwatunda, kutsuwadjuwa. Pvala mkinishi hata pvala une semaine ya kamili. Pvala kadja hadisi ne mndru mma. Na pvata kutsuzidjuwa. Ye hwende hudjomba habari. Ye hwende hutasulu. Ye hwende humrongoza. Izo hata kutsuzidjuwa. Pvala hata mwana mshe waho, utsingo djibuwa, kana ufanyao, mpaka tsizamba, mi nde mdjomba, mi nde ufanya, muda we, pvala hata unge pvala ngumano ne mndru mshahe, ngena, mndru mmahe, ngena une semaine. Pvala hata kutsuzidjuwa. Kudjenda hata watsota suluhu, kudjenda wamwangaliya, pvala hata kutsudjuwa ka hali ukadjala, sha mi tso djibuwa djomba. Halafu wanashe wefanya ze ndrongo zo malahoni, mndru ado andza rongowe, mwandiso wadeya. Ah, mdjirende wa djomba. Ai, badi pvanu eka nkudume kalitsi nkuhuntshe ye uyiha. Pvanu eka mwandzo mfanye. Badi pvanu eka kamtsurenga ze dhwamana, e ulo yapvo ngudjorenga ze dhwamana yafanye ho dahoni. Ai, yapvo halafu apvo ze hidjanga, ye ndo andza rongo, wemba rongo ngamdjo mdeya, kapvanu wadjirende mdjomba. Ye mwana mshe ngwangaliyo mdzadze. Ye mwana mshe nde wangaliyo mbaba. Ye mwana mshe nde uhulwe malala. Ye nde wangaliyo ze traitement za mdzadze. Ye nde urégler ze situation zo dahoni piya. Ye nde ufanyo ze ndrongo piya. O wanaume nganyi yapvo. Ndo tsudamba si ndo wanaume wahele daho. Epvanu nyi wanaume dje, nyi, epvanu nyi wanaume dje. Na pvo ngamlipvwa nganyina mapesa kamtsufanya. Halafu eka hidja wadjiri mba ndrongo daho, e mwana mshe atowa fikira. Epvanu ngwandzo udjirende mdjomba. Ye udjuwa ze tabu zilo dahoni, tsi nde djoka utowe fikira. Ye uono ezilo dahoni, tsi nde djoka urongowa. Ha? E mdzadze hadja pvanu ngamwandzo rimbehe daho pviya mwana mshe amba ashe, ngarimbehe hunu. Yewe ngodjoka utowa ordre za barindi. Wadjomba ngasi pva, epvanu wadjomba ngamfanyao. Wanaume hinge, epvanu ngamfanyao. Mimi nimwangaliyao, ngamwambo pvahanu ndjo shinda nimbehe. Tsamba nganimbehe ho Marseille. Tsamba nimbehe ho Paris, lapitali fulani, hundjo, hundjo ushinda. Mtsidje mdjikaza na wadjomba, baba ni ngandje pvanu kamtsumwangaliya, kamtsina haja, kamtsufanya. Aye, halafu hadja hafu, uone ni mndru adjuha. Aye, letranga wafati, ni mndru adjirende shefu, enda hulubiye, yende ubaliye djanaza. Ye mwana mshe hadungwa. Tsena disi, ye mwana mshe utsidje. Wola yakahangaliye maiti, wola yakahangaliye mdzadze, yakahangaliye mbaba, neze tabu zila, yambe harimwa traitement, na harimwa uwade, na humdjusa, na humdjusa no mlaza, yahafa no fuha hasibabu mdzadze na koko na mbaye na mwana mmahawo, yahafa no fuha, bahe pvo za hidja pvo yeye katsi pvo hari. O wanaume wadjo watre makoti mahali, warenge ze billet, na mafoto ya selfie, mdzadze rimbaliya, apvanu si ndo wadjomba, si ndo wanaume wahe, na fidjo ya batani, na ushi, na kamera, na telefoni, na portable, na msadjadja, wende wakaza wafati ho dahoni. Wallahi lazim. Wende wakaza wafati ho dahoni. Ah, ye mwana mshe ado andza ambe no, le wafati ngaudjoka ho hangu. Basi, ye mndru mmahe hasi hwandiso sidjiniwa. Ye wanu ngwadjifanyao. Ye shimedji yadja ado ritawaliya shimedji. Ipvo ko shimedji nde yakahangaliya mdzadze hanyu. Shimedji nde yakahangaliya koko hanyu pvo yakamwade. Pvoko shimedji nde yahafidika ndaye na mndru mshe wahe, warenga mdzadze, warenga koko, wamwangaliya na tabu. Ye ngwandzo letranga like daho. Wakati la hwisho wadjomba wadjuha, hwisho wanashe wadjuha. Pvanu shimedji woyi, hadja ndjo dahoni hunu, ngwandzo adjirende shefu, pvahe mwana mshe woyi, hadjirende mdjomba, hari yapvo letranga, ngilo dahoni hahe. Yapvo ye si wadjomba, yewe ni wadjomba ndawo, pvoko kamtsoneha wakati wa ze ndrongo. Ayi, yewe la yafa no fuha, yakaya, we letranga ngandzo likenda, kana ko hayi. Ye mndru yadja rilole, yadja renge le daho. Ayi, sha wonde wangaliyo, yafa ne fuha, yeza makoko hanyu na mbaya hanyu, ena mtsozirenga. Ayi, baba ni kamdjomba mtsozi, na mtsozirenga ze haze mfaki. Wakati yo ngandzawo parole na acte. Sha tsi parole basi, hayizo Hamza. Fundi, narendeleshe leze minutes, basi bakisha nao 8 minutes, watukufu mdjonisamihi. Naam. Mdjonisamihi, beshwa tsika tsi nerveux kasha iyo nde vérité, iyo nde haki lazima, nambe zi haki, beshwa ngizo na nyongo, ika nganyi yapvo, ze ndrongo izo, mdjwandza mzambe, uka iyo nde haki, sha kamtsuhundra pvahanu mozamba, ngamdjodjo mtriye j'aime ya hanyu spécial yapvo, mpartage vidéo haraka, ika mdjwandza mzambe, sha kamtsuhusubuti mwazamba, au kamtsuhundra pvahanu mwazamba, mimi ngamdjosubuti nizambe, ngamdjosubuti nizirongowe, wala ntsina ura mndru, wala ntsina urendadje, wala ntsi mhara, iyo nde vérité nde kweli, owandru watsingo nde yo wanawashe, uka hari wadjirende wadjomba na tsidjidje, no. Yaani, rihantsi ze dhwamana karitsufanya, ngasina parole sans acte, ngatsungwandza reke mazefu na wadjomba na wanaume wa malahoni, sha ritsifanye za dahoni, tsi za mdzadze, tsi za koko, tsi za mwanamshe, tsi apvani, pvala te mwanamshe wahe ngulolwa, pvala ta kadjatowa hata vero, hasa halolwa, harende dje ende yadotowa zibwiye pvanu mfano, na pvala ta ye vero kana kautsanga yatowa, sha we ula mwanamshe yafano fuha yenda yapara, ho banki ya hano siha ya ndjahula rendadje, yatsitowe mba fikira. Wola ufanya ze ndrongo zila, yenda yapare mapesa, yaparo wandzani, yafanya ze leso, yafanya tsidjidje, pvala tsitowe mba fikira. Yatsambe pvanu narifendjao, ye mapesa yadjo undjiya pvala, yatsitowe mba idée, ukapva ne mapesa narifendjao, ya wahindji ne mapesa, yo ngwandzo undjiye le daho lahatru, udjirende mdjomba. Hayi, ye mimi nafanya fuha, nafanya zili, pvanu nye mfanya. Ye mndru mma hangu yadja yanilola ho dahoni hanyu shimedji. Sha hafanya ze ndrongo, yapvo yakana udjo atowe fikira za baridi, na nyinyi nganyi wadjomba, sha kamtsufanya ndrongo za hanyu. Hayi, ntsi djao, ngandzo parole na acte. Mwatse cinéma, amura tsirongo, yetso rongo wapvo bahana mashaka. Hayi, yeka rongo wangu tsodezi, woka hadja tawaliya wandru. Ye rongo wa hadezi, woka ripvalange mdjomba. Yena mtsoka wadjomba wake na mfanye ze parole. Mfanye ze ndrongo ba kapvatsi udjo zirenge kamzifanya. Hayi. Wale wadisi. No, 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 no. Watukufu, naripvezere zatru shele ula wakati. Hayizo, ile zi minutes ba ngazendao, wola Hamza, harenge décision. Hamza, harenge hatua. Pvahe Abu Twalibu, harenge hatua. Ngwatsindzwao ngamia djana. Iyo tsi nde mahari uyo ka mtrume ngutowo, sha iyo nde famiyi ya mtrume, wadjibu wahe roho yahawo. Na mwangalie mtrume weyihandziwa. Yo raha katsi mtrume. Hayina mndru ngutsodji, hokaya pulwa shewo ho trengweni, Mngu kadjazibuliya. Hokaya dharaulwa ho trengweni, Mngu kadjazibuliya. Ye famiyi djuha, mtrume hahimiliwa, ye ndola ikazwa wo usiku, ye mahafali yadja, ye ndola ngefanyiwa. Watukufu wa Islamu, tsibakisha na 5 minutes. Attachez vos ceintures, na mtriye ze ceinture, ribaliye e bwana harusi bo watukufu. Ye ndola isa ikaziwa oharimwa o usiku makhsus, mdzadze hatru Khadija hasa ngulolwa ni mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume hasa hende halekeziwa ne famiyi no wandzani. Mdzadze Khadija pvahe hasa haparo wandzani wa kheri, mdzadze Nafisa. Haparo wandzani wahe neze djamaa, neze Asma'i binti Khumaisi, wandzani wahe. Ze piya hawapara, wandiso lekeza mdzadze Zaina, mdzadze Khadija. Waka ngodjo kusuko lazima mndru alekeziwa yadjise yarendedje, mdzadze Khadija hasa ngulekeziwa, yende yaumbiziwa na Muhammad ibnu Abdillah. Mtrume hasa ngudjipango, mtrume ngudjipango ngupvayo, watukufu na mnisamihi, hayina mndru yatriye GM spécial yahe ceinture yahahe, ridungane, pvwadzima na mtrume Muhammad, ye bwana harusi, hasa habaliwa, ngammono ye namna yavaziwawo, ye ngarimvazao hindrini, ye yastahiki rimvaze hindrini, raha nedjendeleya raone ndola, na mkeradhi nyinyi bo wadzadze, na nyi wababa, na mvaze mtrume ze nguo za mstahiki, rimbaliye hwenda yaumbiziwa na mdzadze Khadija. Mi tsi nde utowo ze nguo, nda nyi wadzadze wa eri darasa na nyi wanashe, tsi ndasi wanaume, nyi wadzadze nyi nde mdjuwa, ona mtsohamba, ye mtrume yavaziwe ndri. Watukufu, mtrume hasa nge ho shambroni, hasa ngudjilekezo, hasa hayele, hapvahe mna kremu wahahe, ngammono ye matso yahahe yotsoka hama wandza, hauka ye matso yahe yo udjisa udjisa, ngammono hasa ngudo wala wala, eze nguo rimvazao ndazipvi, na mtsunguwe wanyu harimwa ze commentaire. Inga mumvazao nguo ndayipvi nyi nde mdjuwao. Inga mumvazao nkandu ya lasi. Inga mumvazao nkandu ya bilgidji. Inga mumvazao nkandu ya ndahu. Inga mumvazao sandaleti, ye zilatru. Inga mumvazao kofia ya bismillah dje. Ye kofia ya qualité dje. Ye kofia ya ndzihwa dje. Na mnambiye, ye namna mvazao bwana harusi wahatru mtukufu. Risa rimbaliya bo watukufu. Watukufu, raha ntsusubuti na avance, raha nedjaona ze commentaire zahanyu, e namna mvazao mtrume, haina mndru natsunguwe ye nguo yadjoona mwafaka, yadjoiwona ndjema yavaze mtrume. Ye ngo mvazo mna kofia mwema, ye ngo mtriyo kiemba, ye ngo mtriyo kostimu. Wala udjuo kahama ni mtru ngo mtriyo kostimu, ye ngo mtriyo djoho, ye ngo mtriyo bushuti, ye ngo mtriyo dragila, ye ngo mtriyo ndazibi, haina mndru yapvo napveze atriye yapveze, watukufu, ili ridjuwa hendza tru oharimwa e darasa, esheleye ze miniti tsidjohisa. Watukufu wa Islam, risa ridungana bo watukufu, ndasi ne bwana harusi, mtukufu, Mtrume Muhammad, mdjisa nguo, mdjisa ika havaya, haina yavaa zotso mdjisa, haina mdjo uvumbwa yapvo zotso mdjisa, mdjisa nguo, mdjisa surwaya, haina nkabwa yadjo upvamba mdru tso amba, ya, ye nkandu yadjo uvaya, ya, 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 ye kofa yadjo ukaza, oh la la, haina mnango yadjo ukaza, mdru tso amba, ndohi, ndohi, le beau gosse international, prophète Muhammad, prophète Muhammad, un homme bon comportement, le homme vrai, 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 bon comportement, et beau gosse international, c'est notre prophète. Subhanallah. Nde udjiso beau gosse ya rahara. Ngamono wananyile hasa hawalaza laza hawapenye. Risa ribaliya bwana harusi, risa ngariwaswiliyo oharimwa ye salle. Watukufu wa heri.